Pintu tu tulisannyo tarik. Iko ditarik atau didorong, eh? Didorong, eh. Padahal tulisannyo tarik tu. Didorong dek urang. Berarti dorong jo tarik ko beda atau samo? Atau didorong, eh? Atau ditarik, eh? Ah, didorong aja. Jadi mang payah urang mambedaan tarik jo dorong siko. Beda kan? Kalau tarik dihegang, kalau dorong ditulakan. Iko cubo awak caliak baliak. Bisa ndak urang ko mambedaan antaro tarik jo dorong? Kito caliak ko ado ibu-ibu masuak sakali lai. Tarik jo dorong samo dek ndak? Ha, kan didorong, ya kan?